Alqışlarımız bizim yaş civanlarımızğa, acayip dülber Cetin Vendistigarnova, Ayşege Akimova meydanımızda. Anası ve babasına Bağçasaray haytarması.